Ua ou vaai atu lea i Ataua, o le tele ina pisa tagata. Sa ou, sa ou le ago ai, ae ou te vaai atu ua tele ai ina pisa tagata i faasalalauga i le taumafa po o le meaai lea ua fai mai ua faatau i Samoa po o le a, pei e keke'i ai o le mulimoa. Se aumaiga sou finagalo. O le mea muamua ou te ofo i tagata aua leaga e i ai le upu faaaloalo i nei mea uma, a, e le ni mea ia mai luga, aemaise lava sau gutu o le sui usufono, a. O le upu faaaloalo o le mea lea o le siusiu, siusiu moa, ia, mo le siusiu pipi, a, o upu faaaloalo na e tatau ona faaaoga. A ia manatua foi Asiata, e le o se fault a le Malo na avatu ai. O suesue avanoa a le aufaipisinisi e avatu ai mea faapenei i le taimi lenei, mo le polofiti ma le tupe lelei. E leai ma se, e le i faapea o fai atu le Malo, o e lau mai mulipipi leaga ua, o ia siusiu pipi ma siusiu moa, leaga ua leai ni taumafa i Samoa. Leai, o opportunities lenei a le aufaipisinisi. E oo foi i pakuamoa lea e pisa soo ai ia foi nei Tuilaepa. Leai e le i avatua e se faigamalo ni pakuamoa. Na avatu e le aufaipisinisi. Ke manatua foi ia, o ke manatua le taimi ua fai sina leva na matou taumafai mai le siusiu pipi mai Amerika. Se pe, toeitiiti lava 30 sene le siusiu pipi e tasi. Ko ina mea la na, a faapea la, a faapea la e i so ka mafaufau foi lele, la aumai loa le tama na e o i Samoa pe aumai i inei, a. Na fuafua laia lea a aumai le siusiu pipi 30 sene, ae aumai $1 le siusiu pipi e tasi pe aumai, pe aumai faatau 50 sene. O le matua tupe tele lava. So o le mea faiga lea e fai e pisinisi nei i Samoa, o le avatu o le siusiu moa ma le siusiu pipi ina ia maua ai ni latou polofiti, ae le o se taumafa leaga foi. E tele na o tau nei suesue i totonu o le Facebook, sole fiafia ia o atunuu Asia ia e fai le mea, a o le poto ia kuka. O le poto ia kuka o tagata ia. Leiataua, la avatu lau tala, aua foi ou te fai atu o le tagata lea na ou vaai atu o faafesili, o le alii lea lea na fai atu ai lau tala, lea na pau lana faifeau, a, ma toe lipoti e lona toalua ona ua ia toe totoo i le tinititi o le Ekalesia. A, le alii lea le ulupoo le i Sini. A, o Mafi, Mafi. Lea na ou vaai atu nga i se faamoemoe sa fai lata mai nei, ae ekueku mai, se vaai e ekueku foi le vae o le tagata sole. E le fealofani foi ona vae alii o le tagata alii e. Pe la e misa vae. E misa, e le fealofani, e ika le isi vae leaga e umi ae puupuu le isi vae. O le uiga la o lau tala, o le tagata lea na ou vaai atu o fesili. Muamua lava, na tatou aooga uma i Samoa se i fai atu lau tala, o le a le vaega taua o le moa? O le fesili lea. Amata mai i lau faamatalaga. O le a le vaega taua o le moa? O le vaega taua o le moa lea i Ataua na aoaoina mai ai tatou mai aoga i aso ia, o le vae ma le noo. Tulou. Ioe. O mea taua na o le moa. O mea ia na aoaoina mai a tatou mai aoga, o le a le mea taua o le puaa? Tuala. O le a le vaega taua o le moa? O le a? O le vae ma le noo, tulou. O mea nei na aoaoina. O lau la fesili, o le a le mea ua ala ai ona e fesili oe lea, a, le faifeau pau lea? O le a le mea ua ala ai ona e nofo ma fai lena ituaiga fesili faalotoleaga taufaaleaga, ae o le muā fetalaiga a Samoa ma tatou faaaloaloga e ave i meaai? Tulou le upu e tō, e taua le goo o le moa. Vaeatu lava le faafofoga a le atunuu, leai e le o se tala, leaga o le gagana sao le uta vatua. E taua le goo o le moa. A fesili i tagata, e i ai sou taua mafi. O le tali, o oe o le faifeau ua pau, ua leaga. E taua ai la le goo o le moa, aua leaga e i ai le mea taua o le moa. E aoga. E aoga. Vaai, le ala lea na ou nofonofo ou te le taitai ou fia afe leaga e, a ka afe le mea lea, e fai si tele tele o le, e fai tele si tele o le taua o le mea lea. A foi le mea lea ou te fai atu ai e te le ola tautua, ke lologo foi ai ua e oso e fai ngā faifeau e ke le i ola tautua e ke le malamalama ai se mea. Lea la la e nofo e pei e te fesili tau faalumaluma. O le moe piilima, le faaaloalo o le moa. O le vaega taua o le moa e aoaoina e fanau, e alo ma ni a matou fanau na aoaoina i le aoga, o le vae ma le noo tulou. O le a la le leaga? So what? E te le i soifua mai, mafi faafofoga lelei ma e faalogo lelei mai ou taliga, e te le i soifua mai i le olaga nei, ua leva ona ai goo moa, ua leva ona tausami e Samoa le goo o le moa, tulou lava. Fekau. Ua leva ona ai goo moa Samoa, e le ona o se ola matitiva, ae ona o le mea e pipii i le alaga po o le vae o le moa. A vaai la i ai i le mea lea ou te fai atu ai soia tou te laulau aivalea leaga a tatou o i le fola lea o le Samoa, le gagana Samoa, ona mafai lea ona ou fai atu o le matua tou ai fafasa le mafaufau lava. Yes. E mafai lava ona tou fia na tou fia o tou te counter ina ma tou fia fetaui mai ia te au i le Igilisi, ou te le popole e le sa'u gagana. Ae a tou fia ulavavale, omai tatou fetoai i le gagana Samoa ma tatou fetoai i le aganuu. Lea ua ou fai atu. Outou ia tou te fia laulau valea. Lea la ua faamaonia i i Leiataua, o le matua e ola ai fafasa le mafaufau lava. Leaga e mulimuli mai e soifua, e oo i ou tuaa ma tuaa o ou tuaa, ua leva ona aeae ma tausasami i goomoa. Leva. Aisea? Leaga o mea taua na. Moala. O le a la le mea? O le a? What's so... E leai se mea e ala ai ona pisa i lea mea. That's it! A leaga foi o le pisa pei o la e tau agai faapea o le faiga o le faigamalo lea o le a ua atua. Tusa o lea e oka e le Palemia ia mea ia ma avatu i Samoa. A. Pei la la faalogo atu i le mea lea e fai e pisa ai le vaega lea pei na oka atu e le Kapeneta ia mea ia avatu i Samoa. Leai o oka kamupani. Le iloa po o maua atu e le kamupani i le $1 i le kilo, avatu loa faatau loa $6 i le kilo. Ma le isi mea lea ia te au tulou. Na ka sau mai Samoa, se i fai atu lava lau tala lea. Na ou sau mai Samoa, ou te le i aia ni pakuamoa. Tulou lava foi lele na o le mea e tau o le pakuamoa. Yes e te aia lava pe a faapea o la e tausami le moa atoa oo. A o le uiga ou te fai atu, ou te sau mai Samoa e ui ina ou nofo i Savaii, na ou fanau i Savaii ma ou ola i Apia, ou te le i aia ni pakuamoa na o pakuamoa faatau. O fea na ou ai pakuamoa ai? Ai o pe kasa se container nga avatu nga kai. Leai, o i inei i Niu Sila. O i inei i Niu Sila na matuai malosi ai lata ai pakuamoa. Ua foi ta te sau, sole o le mea pito sili lena na taugofie, a o le mea pito sili lena na manaia le faapapakiu. Fatu, fatu lau tala e solomusa i le mea o le o le mea lea ua tou taumafai e fai i le taimi lenei, and I'm, let me assure you, o tou ia le au faasalalau a le HRPP, o le matua sese o lea taufaaleaga. O le mea lena na pau ai Tuilaepa. O lea faatoa tou omai tou te tau faataitai atu i faasalalauga ia, ae o le mea tonu lava lena na pau ai Tuilaepa, o le ola taufaaleaga. O le a la se help a outou ia faasalalau? O le a se tou help e toe tau siitia ai le igoa ua matua faaletonu o Tuilaepa ma le HRPP? O le tou mea lea e fai na ai faapea tou te omai e tau fesoasoani se i tau promote i luga sina toeaina, a ua atili ai na maualalo le lua ua tou elia, leaga ua tou omai tou tau faaleaga faatasi ma Tuilaepa. O le fesili la, o ai la e faataua ia siusiu moa i Samoa? Ae o le au, le au milionea ma le au tele o tupe la foi faatau. E le faapea na o tamatia Samoa la e faatau. A foi la lena. La e faatau e e toatele o tagata la e tele tupe la e faatau. O ka o ka i nei sole ke vaai e oo i faleaiga taugata e fai ai a latou kuka i mea ia. Ia, e roast faalelei, sau o le plate, manaia le fai. Ae ona o le ola tau faaleaga, tusa o tua uma o le tou tau faaleaga, ae o le mea e pito sili ai ona malie, e matuā oofe ai lava outou foliga, o lea faatoa amata le 5 tausaga o le paeaiga a le FAST. O lona uiga o le isi fa, o le isi fa e oo atu i ai ua, o le isi e oo atu i ai ua aifole e foliga. E oo atu i ai le Ataua, tulou Samoa o le upu, e oo atu i ai ua pei o foliga o le mea lea e talanoa ai le aualii ia. Ia foliga. Soli, afai o le amataga lea o lau polokalame ma le tou mea lea la, afai o le amataga lea o le tou campaign mamao mo si toeaina o Tuilaepa, tou te iloa le mea e tupu, E oo ae i le afa o le tausaga, ua tou foliga mai i mea ia tou te talanoa ai. Siusiu moa. Leai, faaaoga la le upu lea na te faaaogaina. Aua leaga o le taua lava tala o le siusiu ma le gofoi po o le goo. A o le a le upu lea e faaaoga e le aualii lea? Ia lena, e uma ae le tausaga ma le 5 tausaga, ua e foliga mai le mea lea e te talanoa ai. Aisea? Ona e matua oono lou loto. Talofa e lenei 5 tausaga la e faalotoleaga na o lau faalotoleaga na o lau faalotoleaga. Ia se vaai le mea e te pisa, se mea fou lena mea o le mea ua leva, o le mea pito i taua. Ae ou te fai atu si ata o la e tele i Ausetalia le fai tapue mai tagata le tele o mea la e faatau i faleoloa o Ausetalia. A o le a la mea la e tele ai le complain i le Palemia Ausetalia i le tele o mea la e faatau i faleoloa? Lea foi e faatau mai i Niu Sila. Tele i faleoloa i Niu Sila. Sole, e le faapea o le faaletonu o lau laa e sao ai le savali a le, a le laa a le moa. Vaai, tau fuafua le faiga o lau taufaaleaga, tau fuafua i lau savali. Ae malamalama. Ae faalogo atu e sao ai le savali a le saveu. O mea foi na saveu se tama i mua foi lele a. Tama foi e kupu Tama fitipuu. Kupu fitipuu a. E fiu e kupu e fiu e kupu e le alu i luga. O le loto lena lea ua maua i le alii lea, mo le mea o le loto o le saveu. Ioe, tuu outou loto faasaveu lena, o lea faatoa 8 masina o si a tatou savaliga. Sole, se tau fua i luma fua i tua le mamao o le ala. Fai mai lava le Afioga Paia a le Atua, ai maona e mamao le ala. Tuu le tou taufaaleaga se i oo i le tausaga la laka le faiga palota. Tuu, ia la oso atu lava, la oso atu lava la taufaaleaga i lenei taimi. Sole, o le matuā taugata o le siusiumoa, ia po o le noomoa, lele faatau i nei i Niu Sila. Ou te lagona foi lau pusa aisa, e faka luga faka lalo. Ke la pe fiku i vaiva e le kilo ia ia le Niu Sila, pe fiku i vaiva e le kilo ia le siusiumoa, siusiumoa nei. Ma tai foi le tele moa nei, e skin foi lele, a, kele, ke le moa e fasi. Lea le itu ese le, le itu lea. A lea ta te fai atu ai, vaai, o mea nei no ta sau mai Samoa, tulou a, e ta te sau mai Samoa tusa e le i ano ai nisi leaga e le faataua faapena i Samoa, le ia taua, o ulu puaa. Ulu ia. A, o ulu puaa, o pakuamoa, o siusiumoa, o ulu ia. Fai atu foi o tatou i Samoa pei e moi lava e matitiva ma le tagolima, ae pei o taumafa atoatoa lava ta te ano ai tama ia faatoa mai loa le ulu puaa aua la ua ave uma isi totino o le puaa i aiga. Sole, ae o lota sauga i atunuu nei, sole ta te tei ta te alu atu i totonu o se, o se, o se Mad Butcher, la e lea mai. La e tau faalili mai lau puaa. La e tau faalili mai, a o kaliga o le tama e matua momoe. A, ia ta te vaai atu, oh, ta se lololo magagaia mai o pakuamoa. A, ia, la tama ngai ngā foi aso ka kafao. Ia, tama foi lele ngale, maua la ka whā malūlū foi lele. Liuliu ai ala ia le i fafo o tama o spatu. Sa sa ai lunga pakuamoa, la i lunga papakiu. A, a vai le aiga pe o la e fai aiga steak foi lele. A, a o lele ua, a o lele ua oso atu fesili ai, fai mai, e fou lenei mea, oh. I fe i le alu pe o le alu o le moa. Ke ua leva ona ai mulimoa le vaega lea, ia mai whakangā pepelo mai la puka na. E sao ai, e sao, e sao ai ka alonga, ai e sao ai ia, ia, ia karangoaga a le pipi ma, a, me le karangoa a le pipi ma le mamoe. Mai e le i leva na karangoa ae vaai atu savali mai, sava, ko savavali mai ka ka tilotilo atu le mamoe. Palagi, o Niu Sila. Ia. Lafi fa ua ke i le pipi le oso le mamoe le mai so lafi, so lafi, so lafi. Ae vaai atu i ai le pipi. Ka se a le moa e lafi e fai mai. Leaga foi o le atunuu lea e tele ai matou e omai nei foi ai matou. Mamoe. Mai, mai e le mamoe lafi. Ae kūkū le pipi. Mai e le i leva ua pasi atu le Niu Sila. Ae toe sau le mamoe toe vaai atu ai. Kau malua mai loa ma le tagata tino ese. Pei la e tau eku pei o le alii lea. E fai mai agaga vaai atu o le pipi o le Samoa fai mai, ui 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 so lafi, so lafi, so lafi, so lafi. E fai atu le mamoe, o le a mea ua e lafi ai alii o le Samoa? Ae fai mai, Se lagoka mai e fiafia ai le goo o le pisinisi. Oi, Suolavi, Suolavi, Suolavi se gagā, kulou se gagā lo'u goo la, le siusiu. Se gagā lo'u siusiu laga, naga e fiva ke le kama ia le siusiu pipi. Ke iloa la oi. Nga le lua la ia, ia magu ia nga i le taimi nga, o le taimi la ni ua 3. Ua 3 le moa. O le taimi e vaai ai le moa ae savali mai Mafi. O le taimi e vaai ai le moa ae savali mai Mafi ma kāgaka. Ah. O le taimi foi lena e pisi solo le moa e lafi. E fesili, o le a moa e lafi mai? E lele fu'u mai le aua. E, e sa oi le lo makua, e, ka le iloa po o a kala a fai le aua. O le mea foi na sau muamua ka tele faaago foi lele a matou sole ko ke aso uma alii e le malolo kama. A foi le lena, no faapea ai na se tasi se sauga foi lele. Sole o le mea lea ua i ai ua pei ua sausau ai ua fiafia ia. Sole. Ia o le mea la lea e maua, na o le lalafi o magu pe a vaai mai ia outou. Fefe ia Mister ia King Falai ae tago e fai mai se kuka le siusiu moa. Ia. A o faafofoga mai King Falai, o oe e ke salagiga le kali o le mea lea. Ioe. Faafofoga mai King Falai, ia e pigia mai la sina tatou style faa Faa crispy foi lele pe. Ia. Pule a la e pe faaele mo fries Amerika. Kago la e faaene mo mai la le kama. Kama foi lele pei e tau ai misa mai siusiu moa i luga o le a. Ia, pei e la e misa mai luga o le la foi le kui foi lele kui ai le faaaoga e le au ausaiga. Te le faatau foi pe se kui ifi. Oh, kama foi lele pei se kebab. Ia nga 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 kongo a. Kago la e matua faasoosoo fau. Kago la Mister Falai e faasoosoo fau mai la ia siusiu o kama a. Faakebab mai le mea. Ia, kago la e faakebab la le kama. Ia, se i makamaka la le alii lele le savali mai e eku eku e sao ai le savali a le moa, se i vaai la i lau pigiga o le faa-crispy ga la sau. Ioe. Fai lea sikiliva i o ia. Ioe. Nga la ke lakalaka aku kulei muamua aku i au kama nga e, a, le isi au ulu poo nga inga kulei aku e kofo mai e le kama. Ioe. A mai ma se kasi ngai ia kanga. A le mea ai a le mea ai ua lalafi mango. O me wo mai foi au alii e. Ia ku ro ngā mea o ko. Ioe. O mea mea lau kampangi e lingi mea al malo. Ioe. Pule a le kamupani, afai o ai le kamupani na e avatua faataitaiga o Aliki, Frankie, Amau, Amau, Makesi. O Makesi, o ai uma, pule a lakou. Ioe. E pule a latou. O lou foi filifiliga saoloto, e te alu atu ai ae lako kaatitia mai ni siusiu moa, faaivi i ai lou maka, aua e te tilotilo i fua, me'i oe e faatau fuamoa. Vaai, afai lava e te le fia tausami i siusiu moa, a, a o lou lava masaniga o tapuvae puaa, sasao pea oe i tapuvae puaa. Kama la e kebab ke taimi o le sigafua. Kebab la foi faapapakiu. Oh, ae aua la la e fai le, e fai le papakiu a Mr. Samoa. Faapapakiu la kova la i se. Kama la ngā pia faakuifi le kama. Yeah. Ia ae a mafai foi ona faaoka. O kama la ngā. Pe faali. Anga uma na faaoka o kalifo sue ma le aualii ia. Ah. Ae ave i se la oka. Ua i sue a makuai. E kau sa, ai mei, ai mei. O le ituaiga mea lena, tuu loa. Tuu loa o koe fai. Tuu loa. Ioe.